Саламу алейкум ва рахматуллах. Бусул вежарий, йижарий. ХӀара юха-юха дуьйцуш нисло ас, хӀара ца дийча, кхин цхьа а агӀо боцуша, и шуна хӀара дӀахазийта, хӀара дӀакхачарна сатуьйсуша массарна а хӀокху къаьсттина Европехь болу вай вежарий, йижарий а цхьана и деш долу гӀон тӀехь массара а цхьатера накъосталла лоцуш, гӀо деш, и вай гӀо доьхуш, вай орца доьхуш болу вай баланашкахь болу вай йижарий, вежарий. Царна вай деш долу гӀо вай массара а хӀокху аренца болчара, къаьсттина хӀокху аренца болчара ду, мел долу дехар. Массара а дакъа лоцуш. Иштта цу тӀехь болх бича, таханлерчу дийнахь и гӀо оьшуш де дуьхьа волу стагана цуьнан доккха гӀо накъосталла хуьлу цуьнах, вай деш долу хӀуманах. Вай цхьамма таго, шимма таго, 10 таго къахетий, дог лозуш, иштта шен вовшах валлалц шен мел долу хӀума дӀадала гӀерташ хуьлу таханлерчу дийнахь оцу вай цӀера цхьа мисканаш а бу, шен пенси тӀера а ахча хьа а оьцуш, оцу луш, оцу Мухьаммадин реабилитацин вай дӀайоьдуш йолу сборшна иштта гӀо деш бес-бесара нах бу, делахь и эхь хета суна, и баккхий нах, пенси шайн хьаоьцуш болу нах, цаьрга юха-юха луш, цара иштта луш ду иза. Делахь и юха-юха дала а ца оьшу, я цкъа шозза лахь луш, массара вай шорта ма ду хӀокху аренца хӀокху Европехь мел дукха ду вай. Вай массара иштта дакъа лоцуш 5 евро, 10 евро, и далуш ма ду иза, доккха ахча ма дац иза. Бес-бесара бахьанаш шайна цхьа хьалоций, и гӀо ца дан некъаш массо а агӀор лоху вай наха, амма и гӀо дархьама, и цхьа пайда хилийта некъаш вай дӀатотту. Делахь хӀара дӀакхачадар, хӀара нахана гӀо дан лууш волчунна, гӀо дан аьтто болчунна цхьа влияние ялуш, цхьана кепара я фонд ялахь, я организаци ялахь, я ассоциаци ялахь, я диаспора ялахь, уьш шорта нохчий ма бу вай хӀокху аренца, шорта дика вежарий, доьналла долуш кӀентий ма бу хӀокху аренца. ХӀара царна дӀа а ца кхочуш, цундела дехар ду сан шуьга. ХӀара дӀа схьа а тасахьара аша, хӀара деш долу къамел. ЧӀогӀа дехар деш олу ас шуьга. Максимально хӀара дӀа схьа а даржадахьара аша. Максимально шайна иштта хӀокху наха гӀо дийр ду, хӀокху фондо гӀо дийр ду, хӀокху организацио гӀо дийр ду аьлла шайна дагадеанехь, иза довзийтахьара аша вайна. И кӀеззиг долу и 5-10 евро лаций гӀо накъосталла дахьара аша хӀокху вай вешин Мухьаммадин. Иза реабилитаци еза цуьнан, пхи операци йина, цуьнан дуккха а болх цу тӀехь бина, хӀинца таханлерчу дийнахь эцу карийна йолчу эцу реабилитационный центре дӀа а хьажийна, цигахь цуьнан бахьанаш лелийча, шен волалуш хабарш дуьйцуш, юхаверза йиш йолуш ю цуьнан, юхаерза йиш йолуш ю цуьнан могушалла. ТӀаккха шу массерий, шух Дала беркат, шух Дала бахьанца гӀоле а хилла, шен дахаре юха а вирзина, шуна массарна доӀанаш а деш, хаза шен ламаз-марха а деш, шен хаза шен неннега а хьожуш, дӀагӀур ма ву и кӀант. Таханлерчу дийнахь цуьнан нана ю оцу кӀентега хьоьжуш, и массо а агӀорхула и вадийна лелош, цуьнан лела а ца деш хӀума дац цу тӀехь. Ма-дарра аьлча, инзар дукха онда болх беш, къахьоьгуш ю цуьнан нана. Ой, и шен кӀантан, цуьнан и могушалла юхаерзо гӀерташ. ТӀаккха орца доьхуш ду цо. Дуккха видеош яххера цо, оцу чохь хӀинца а йохуш ю кхидӀа. Оцу АллахӀе дуьхьа дайша, вежарий, аша деш долу гӀо, оцу АллахӀе дуьхьа дахьара аша. Шайн уггар кӀезганиг а, шайн йистах девлла ца Ӏаш, и дакъа лацахьара аша, вежарий, йижарий, доьху шуьга. ЛадогӀарна АллахӀ реза хила, кху тӀехь сацадо аса тӀаккха. Маршалла, Дела шен дуьхьа гӀо дахьара аша. Дала тӀаьхье беркате йойла, маршалла, ассаламу алайкум.